pay Bassit dagiti saka ni Tatang ti giyak iti tunggal addang iggaman dagiti ima Dika agbuteng anak Bulsek ti buteng Ngem iti isemna Kanayon nga adda naisangsangayan na lawag Dagiti pannakadangran ti tulang Isuti mangagas luway ti rabii Punasanna dayta nasayaat nga dina ibaga ken ka nga ay-ayatennaka Ngem ipakita na ken ka insuronak ni Tatang ko amang ipateg iti bagik iwan-wan na kiti biyak ti impluensya na ti piksa nga awite kiti biyak ko Inegaman ti makapagbit Ngem igaman na ti puso iti agna-nayon Ididimakelak na minsan nalipatan na ti arakop na okupado iti lubong kasla nalipatan dan ti panaglambing Ngem maysa nga aldaw nakitap nga agmay sa nakatugaw agpigpigirger dagiti imana mataanap no kadagiti lagi tinasayaat nga dina ibaga ken ka nga ay-ayatennaka Ngem ipakita na ken ka insuronak ni Tatang ko amang ipateg iti bagik iwan-wan na kiti biyak ti impluensya na ti piksa nga awite kiti biyak ko Inegaman ti makapagbit nebigaman na ti puso iti agna-nayon Bigla nalahip ko dagiti istorya sakbay ti panaturok dagiti sakripisyo agna-nayon nga ayat isungay narakop ko agyaman ang tatang iti amin iti kamaudyaan na siyak to tipiksa na kasmet leng iti aramiden kanyak tinasayaat nga